COVID-19 Immediate Update. Zamboanga Peninsula tiene total de 750 hospital beds, ya aloca para na enfermedad de COVID-19 a ambos de público y privado hospital. Esta cosa ya confirma el jefe del Regional Epidemiology Surveillance Unit 9, the Department of Health, Dr. Dennis Dacayanan, durante el virtual press briefing del PIA Western Mindanao. Presentamente, el mga COVID-19 hospital beds ya tupayan na warning zone base na datos del DOH Regional Office 9. Presentamente, el Zamboanga City Medical Center tiene alocado 121 COVID-19 hospital beds, pero 35.5% o total de 29 kama aquí el ocupado ya. Imidya mo! As of November 8, 2020, mayroon po tayong 750 po ng mga hospital beds na naka-dedicate po for COVID-19 use po sa lahat po ng ating hospitals, both private and public po. Iyan. At present po, 66 po or 66% out of the 750 hospital beds ay naka-allocate po sa as isolation beds po natin for COVID-19 suspects and confirmed cases po natin. Samantala, 31% po ay dedicated po as ward beds po for COVID at samantalang ang 3% po dun sa 750 po ay ICU beds po na naka-allocate po for COVID-19. Imidya mo! Mientras tanto, para el COVID-19 cases update aquí na Ciudad de Zamboanga, base na datos del Department of Health, ta-alcanza na total de 3,091 el caso de COVID-19 en Zamboanga, donde 903 aquí el active cases y 2,066 el quien ya puede ya man-recover. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Zampen Medical Center. Right care, right here. Ara en Bonamente yo pidió gracias nga sampin kaya serbi conmigo en Bonamente. Aquí ta nurses, ta doctor nga ideha conmigo. Aquí. Yo si Dennis Damalerio de Barangay Tumaga, Zamboanga City. Pidió muchas gracias na sampin kaya serbi conmigo en Bonamente. Aquí. For outpatient, you may call 955-4579 for your checkup appointments, or you may call the mobile number of your doctor of choice. Available specialist, OB Gynecology, Orthopedics, Pediatrics, Zampen Medical Center. Always ready to give you the medical attention you need.